le cœur battant comme un tambour de guerre. Je sentis ses doigts effleurer ma joue. Non pas pour ajuster le masque, mais pour tracer une ligne de feu sur ma peau. Ouvre grand. Maxence, murmura-t-il d'une voix rauque qui n'avait rien de médical. Et je sus, à cet instant précis, que la douleur que j'allais endurer n'aurait rien à voir avec la carie. Dans le silence oppressant du cabinet, où l'odeur d'antiseptique se mêlait à son parfum boisé, Aurélien se pencha plus près. Son souffle chaud contre mon cou. Et je compris que ce fauteuil n'était plus un siège de tourment, mais le berceau d'une tempête. Paris. Cette ville aux artères pavées de rêves brisés et de passions inavouées m'avait toujours semblé un labyrinthe où l'on se perd pour mieux se retrouver. J'étais Maxence Duval. 32 ans. Un graphiste freelance aux traits anguleux et aux yeux verts hérités d'une mère bretonne, qui errait entre les cafés enfumés de Montmartre et les ateliers surchauffés du Marais. Ma vie était un croquis inachevé, des nuits solitaires devant un écran luminescent. Des amours éphémères qui s'effilochaient comme de la brume matinale. Et cette dent qui me torturait depuis des semaines. Un rappel lancinant que le corps, lui, ne mentait jamais. J'avais remis l'inévitable jusqu'au dernier moment. Jusqu'à ce que la douleur devienne une compagne fidèle. Plus insistante que mes propres doutes. C'est ainsi que je poussai la porte du cabinet dentaire du docteur Aurélien Laurent. Niché au cœur du quartier latin. Un soir d'automne où les feuilles mortes dansaient une valse mélancolique sous une pluie fine. Le réceptionniste, un jeune homme aux lunettes rondes et au sourire poli, m'avait fait signe d'entrer sans un mot superflu. Le cabinet était un havre d'élégance discrète, mur crème orné de gravures anatomiques anciennes. Un bureau en acajou poli. Et cette odeur subtile de lavande qui masquait à peine l'acidité du formol. Je m'assis dans la salle d'attente. Les mains tremblantes serrées sur mes genoux. Feuilletant nerveusement un magazine jauni sur les vins de Bordeaux. Mon esprit vagabondait vers des souvenirs interdits ces nuits où, adolescent, j'avais volé des regards aux garçons du lycée. Ces baisers volés dans l'ombre des ruelles de Rennes. Avant que la peur ne m'enferme dans une coquille de silence. Être gai à Paris. C'était danser sur le fil du rasoir, liberté apparente. Mes chaînes invisibles forgées par le regard des autres. Par les familles qui feignent l'ignorance. Par ces amants qui promettent l'éternité avant de s'évaporer au lever du jour. Aurélien Laurent, appelai-je intérieurement. Récitant le nom comme une incantation. J'avais choisi ce dentiste sur les recommandations d'un ami. Un certain Julien qui jurait que le docteur Laurent avait des mains de magicien et un sourire capable de guérir les âmes égarées. Julien, avec son humour caustique et ses cicatrices de cœur brisé, m'avait glissé un clin d'œil complice, fais gaffe. Max, il est du genre à te faire oublier la fraise. Je n'y avais pas cru. Bien sûr. Les hommes comme moi ne croisaient pas les contes de fées dans les cabinets médicaux. Puis la porte s'ouvrit. Et il apparut. Aurélien Laurent était l'incarnation d'un tableau de maître, grand. Élancé. Avec une chevelure noire ondulée qui tombait en mèches rebelles sur son front. Et des yeux d'un bleu acier qui semblaient percer les secrets les mieux gardés. Sa blouse blanche, impeccablement coupée, soulignait la largeur de ses épaules. Et un soupçon de barbe naissante ombrageait une mâchoire carrée qui évoquait les statues grecques oubliées dans les jardins du Luxembourg. Il s'approcha, sa main tendue avec une assurance tranquille. « Monsieur Duval ? Enchanté. Suivez-moi. Je vous prie. » Sa voix était un velours sombre, roulant les syllabes avec cet accent du sud qui trahissait des origines provençales. Un chant doux qui contrastait avec la fermeté de son regard. Je me levai, maladroit, et le suivis dans la pièce aux murs tapissés de livres médicaux et de photos jaunies de voyage, un cliché en noir et blanc d'un marché aux épices à Marrakech. Un autre d'une plage déserte en Crète. Le fauteuil dentaire trônait au centre. Monstrueux et invitant à la fois. Recouvert de cuir noir lustré. Ses accoudoirs chromés reflétant la lumière tamisée des spots encastrés. Installez-vous.
Maxence. Dites-moi. Qu'est-ce qui vous amène ce soir? Il s'assit sur un tabouret pivotant. Ses longues jambes croisées avec nonchalance. Et croisa les bras sur sa poitrine. Son parfum, un mélange de santal et de citron, envahit l'espace. Chassant la sceptique pour quelque chose de vital. De charnel. La dent du fond. Celle qui me ronge depuis des semaines. Ça fait mal? Comme si on me plantait un clou rouillé dans la gencive. Ma voix chevrotait, trahissant plus que la douleur physique. Il hocha la tête, ses lèvres s'étirant en un sourire qui creusait une fossette inattendue sur sa joue gauche. Nous allons arranger cela. Ouvrez. S'il vous plaît. Ses doigts gantés effleurèrent mon menton pour incliner ma tête. Et ce simple contact froid du latex contre la chaleur de ma peau déclencha un frisson qui remonta le long de ma colonne vertébrale. Je m'allongeai. Le cœur cognant. Fixant le plafond où des motifs art déco dansaient sous la lueur orangée. Il ajusta la lampe. Et son ombre s'étendit sur moi comme une caresse possessive. Les premières minutes furent routinières, le miroir explorant les recoins de ma bouche. Le petit outil qui gratouillait. Ces murmures professionnels ouem. Une carie profonde. Mais rien d'irréparable. Pourtant. Sous cette façade clinique. Quelque chose bouillonnait. Ses genoux frôlaient les miens quand il se penchait. Et chaque fois. Une étincelle jaillissait. Invisible mais palpable. Je fermais les yeux. Essayant de me concentrer sur la respiration. Sur le tic-tac distant d'une horloge. Mais son souffle régulier contre mon oreille me ramenait inexorablement à lui. Savez-vous? Maxence, dit-il soudain. Sa voix descendant d'une octave. Que la douleur dentaire est souvent liée à des stress émotionnels. Comme si le corps hurlait ce que l'esprit tait. Ces mots planaient. Lourds de sous-entendus. Et j'ouvris les yeux pour croiser les siens. Ils étaient fixés sur moi. Non pas sur ma dent. Mais sur mes lèvres. Sur la courbe de mon cou exposé. Le temps s'étira. Suspendu. Et dans ce silence chargé. Je vis le masque tomber, le dentiste n'était plus qu'un homme. Et le patient? Un inconnu qui l'attirait irrésistiblement. Je déglutis. La salive épaisse dans ma gorge. Et vous? Docteur? Qu'est-ce qui vous stresse? Vous? Les mots m'échappèrent. Audacieux. Imprudent. Un éclat traversa son regard. Mi-amusement. Mi-défi. Il posa l'outil. Ses gants claquant doucement quand il les retira. Révélant des mains aux ongles courts et aux veines saillantes. Aurélien. S'il vous plaît. Et pour répondre. Les silences. Ceux qui en disent trop long. Il se leva. Dominant le fauteuil. Et d'un geste fluide. Il inclina le dossier un peu plus. Me rendant vulnérable. Offert. Son corps se pencha. Non pour examiner. Mais pour conquérir. Dites-moi. Maxence? Avez-vous déjà imaginé que la guérison pouvait être plus intime? Mon pouls s'emballa. Un raz-de-marée de désir et de terreur. Ses doigts. Nus maintenant. Tracèrent le contour de ma mâchoire. Descendant lentement vers ma gorge. Où battait une veine affolée. Je n'eus pas le temps de répondre, sa bouche s'écrasa sur la mienne. Un baiser vorace qui goûtait le café noir et le sel de la sueur. Le fauteuil grinça sous notre poids quand il s'y hissa à moitié. Ses cuisses en serrant les miennes. Son torse pressé contre mon ventre. La douleur dentaire s'effaça. Remplacée par une urgence brûlante. Un feu qui consumait tout. Nous nous embrassions comme des affamés. Langues entremêlées. Mains exploratrices. Les siennes glissèrent sous ma chemise. Griffant légèrement mon dos. Tandis que les miennes s'en mêlaient dans ses cheveux.
tirant juste assez pour arracher un gémissement à sa gorge. Aurélien halte jeu contre ses lèvres. Et il rit. Un son bas et triomphant. Oui. Comme ça. Laisse-moi te soigner. Maxence. Laisse-moi te faire oublier. C'est ainsi que cela commença. Dans ce fauteuil maudit ou béni. Sous le regard indifférent des instruments stériles. Ses lèvres descendirent sur mon cou, mordillant la peau sensible. Tandis que sa main défaisait ma ceinture avec une expertise chirurgicale. Je me cambrai. Offert? Terrifié et exalté. Tandis que Paris bruissait dehors. Ignorant notre chute dans l'abîme. La pluie tambourinait contre les vitres. Un rythme syncopé qui épousait nos souffles hachés. Il me déshabilla avec une lenteur délibérée. Révélant ma peau pâle aux cicatrices invisibles des amours passés. Et quand il prit possession de moi. D'un mouvement fluide et impitoyable. Je criai son nom. Un cri étouffé par sa paume sur ma bouche. Le plaisir fut un ouragan. Dévastateur et purificateur. Ses hanches roulaient contre les miennes. Un tempo primal qui faisait vibrer le fauteuil comme un bateau en pleine tempête. Je m'agrippai à lui. Ongles enfoncés dans sa chair. Sentant les muscles de son dos se contracter sous mes doigts. Tu es à moi. Maintenant, grognatait-il. Ses yeux bleus noyés de désir. Et je crus. En cet instant. Que c'était vrai. Que ce cabinet. Ce soir d'automne. Était le début d'une éternité volée au destin. Quand ce fut fini. Nous restâmes enlacés. Essoufflés. Le monde extérieur reprenant ses droits avec la sonnerie lointaine d'une sirène. Il se redressa le premier. Ajustant sa blouse froissée. Un sourire en coin aux lèvres. Votre dent attendra jusqu'à demain. Reposez-vous. Maxence. Et revenez-moi. Je quittai le cabinet sur des jambes de coton. La pluie lavant mes larmes de joie et de confusion. Ignorant que ce fauteuil avait scellé non seulement un corps, mais une âme. Les jours suivants furent un tourbillon. Aurélien m'envoya des messages cryptés. Des invitations voilées à des dîners dans des bistrots discrets du quartier latin. Où nous nous dévorions des yeux par-dessus des assiettes de coq au vin et de fromages affinés. Il me raconta sa vie, fils d'un vigneron varois. Études de médecine à Montpellier. Une ascension fulgurante à Paris où il avait ouvert son cabinet à 28 ans. J'aime réparer ce qui est brisé, disait-il. Ses doigts entrelacés aux miens sous la table. Mais parfois, on casse pour mieux reconstruire. Et moi, je me livrais à lui comme un livre ouvert. Lui confiant mes nuits blanches. Mes peurs d'un amour qui ne durerait pas. Mes rêves d'une vie où l'on n'aurait plus à se cacher. Pourtant, sous cette idylle naissante, des ombres planaient. Aurélien évitait les questions sur son passé sentimental. Balayant d'un rire mes allusions à d'éventuels ex. Le passé est une carie qu'on extrait, plaisantait-il. Mais ses yeux s'assombrissaient un instant. Trahissant une plaie plus profonde. Je l'ignorais alors. Aveuglé par la flamme qui nous consumait. Nous nous retrouvions dans son appartement haussmannien du Marais. Un nid de velours et de livres anciens. Où les nuits se muent en symphonie de chair et de murmures. Là, il était tendre. Presque vulnérable. Traçant des motifs sur ma peau avec ses lèvres. Me faisant l'amour comme si chaque caresse était une promesse gravée dans le marbre. Un soir, après une séance particulièrement intense où il m'avait attaché au barreau du lit avec sa cravate de soie, il s'effondra à mes côtés. Le front moite contre mon épaule. Maxence. Et si on fuyait tout ça? Un week-end à Deauville. Juste toi et moi. Loin des regards. Son ton était suppliant. Et je sentis mon cœur se serrer. Oui, répondis-je. L'embrassant doucement. Faisons-le. Faisons comme si le monde n'existait pas. Mais le monde, cruel et impitoyable, avait d'autres plans.
Le week-end à Deauville fut un mirage. Un interlude de sel et de vent qui balaya nos doutes comme des vagues sur le sable. Nous louâmes une chambre dans une vieille auberge face à la mer. Aux murs tapissés de papier peint fané et aux fenêtres qui grinçaient sous les assauts de l'océan. Aurélien, libéré de sa blouse blanche, enfilait des chemises en lin froissé et des pantalons de toile qui soulignaient sa silhouette athlétique. Il riait plus fort, ses yeux pétillants comme l'écume. Et pour la première fois, je le vis tel qu'il était, un homme hanté par une joie fragile. Un amant qui offrait son corps comme un rempart contre la solitude. Nous marchions des heures sur la plage. Main dans la main quand l'horizon nous isolait. Nos empreintes se mêlant dans le sable humide. « Regarde, dit-il un matin, pointant un vol de mouettes qui piquait vers les vagues. Elles n'ont pas de chaîne. Elles plongent. Et remontent toujours. » Sa voix portait une tristesse voilée. Et je l'attirai contre moi. Nos lèvres se trouvant dans un baiser salé par le brise marine. Cette nuit-là, sous les draps imprégnés d'iode, il me fit l'amour avec une urgence nouvelle. Ses mains tremblantes sur mes hanches. Ses gémissements étouffés dans l'oreiller. « Je t'aime, Maxence, murmura-t-il au creux de mon oreille. Et ces mots, simples et absolus, fissurèrent quelque chose en moi ou une muraille que j'avais érigée depuis des années. De retour à Paris, la réalité nous rattrapa comme une marée montante. Mon travail s'empilait. Des deadlines impitoyables pour des campagnes publicitaires qui messaient mon âme en miettes. Et Aurélien replongea dans son cabinet. Ses journées rythmées par des patients anonymes et des nuits où il rentrait épuisé. Les épaules voûtées. Pourtant, nos rendez-vous clandestins persistaient, un café volé aux fleurs. Une échappée dans les couloirs sombres du Louvre où nos doigts s'effleuraient devant les nus de Michel-Ange. Il m'offrit un collier fin. Une chaîne en argent gravée d'un AM entrelacé. Que je portais contre ma peau comme un talisman. Mais les fissures apparurent subtilement, comme une carie qui ronge de l'intérieur. Un soir, alors que nous dînions dans un petit restaurant corse du VE arrondissement, son téléphone vibra sur la table. Il le fit taire d'un geste sec. Mais pas avant que je ne voie le nom s'afficher, Léo. Un prénom masculin. Banal. Mais qui planta une épine dans mon cœur. Qui sait, demandai-je. Feignant la légèreté. En piquant dans mon agneau rôti. Il haussa les épaules. Son sourire un peu forcé. Un collègue. Rien d'important. Je n'insistai pas. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Les nuits suivantes. Je scrutais son visage endormi. Cherchant des traces d'un autre, un hématome imaginaire. Un parfum étranger sur les draps. Aurélien, sentant mon malaise, redoubla de tendresse, des fleurs sauvages cueillies au bord de la Seine. Des lettres manuscrites glissées dans ma poche. Où il décrivait nos corps comme des paysages à explorer. Tu es ma Normandie. Maxence, tempétueux. Indomptable. Et pourtant si doux sous la pluie, écrivait-il. Et je fondais. Chassant les ombres d'un baiser. Puis vint le jour de mon contrôle dentaire. 2 semaines après notre première nuit. Je m'allongeai dans le fauteuil. Le cœur battant d'une excitation mêlée d'appréhension. Aurélien entra. Son stéthoscope autour du cou comme un collier de vainqueur. Et verrouilla la porte d'un clic discret. Prêt pour l'examen, demanda-t-il. Ses yeux dansant d'espièglerie. Ses mains, gantées cette fois, explorèrent ma bouche avec une précision experte. Mais bientôt, le professionnel céda à l'amant. Il ôta les gants, inclina le fauteuil, et ses lèvres remplacèrent les instruments, traçant un chemin de baiser sur ma gorge. Mon torse dénudé. Cette fois, ce fut différent, plus lent, plus profond. Il me déshabilla avec révérence. Comme si j'étais une œuvre d'art fragile. Et quand il entra en moi, ce fut avec une douceur qui me fit sangloter de plaisir.
Nos corps s'emboîtaient parfaitement. Un puzzle de chair et de souffle. Et dans l'extase. Je lui avouai tout, mes peurs d'abandon. Mon amour grandissant comme une marée. Ne me laisse pas. Aurélien. Pas toi. Il m'embrassa les paupières. Ses larmes salées se mêlant aux miennes. Jamais. Mon amour. Jamais. Pourtant. Le destin. Ce farceur cruel. Avait déjà écrit la trahison. Quelques jours plus tard. Alors que je passais innocemment devant son cabinet pour lui apporter un café. Je vis à travers la vitre embuée une silhouette familière, un homme aux cheveux blonds courts, athlétique, qui riait aux éclats dans les bras d'Aurélien. Ils s'embrassaient. Passionnément. Dans l'ombre du couloir. Et le monde s'effondra autour de moi. Léo. Le nom résonna comme un glas. Je m'enfuis. Le cœur en lambeaux. La pluie de novembre trempant mes vêtements comme des pleurs impossibles. Les semaines qui suivirent furent un enfer pavé de souvenirs. Je l'évitais, bloquant ses appels. Ignorant ses messages suppliants, c'est une erreur. Maxence. Laisse-moi t'expliquer. Mon appartement devint une prison. Où je nouillais mes chagrins dans du vin rouge et des nuits blanches. Revivant chaque caresse. Chaque promesse brisée. Julien. Mon ami fidèle. Tenta de me raisonner, les hommes comme lui. Max. Il collectionne les cœurs comme des caries. Oublie-le. Mais comment oublier un amour qui avait réparé ce que je croyais irrémédiable? Un soir, ivre de solitude, je composai son numéro. Les doigts tremblants. Pourquoi, demandai-je simplement quand il décrocha. Sa voix brisée de l'autre côté. Il y eut un silence. Puis les mots jaillirent. Un torrent de confessions, Léo était son ex. Un amour toxique des années universitaires. Revenu comme un fantôme pour le harceler. Pour le manipuler avec des promesses vides. Je l'ai repoussé. Maxence. Ce baiser. C'était une faiblesse. Un adieu maladroit. Mais toi. Tu es ma vie. Ces pleurs. Sincères. Fissurèrent ma colère. Et malgré moi. Je sentis le désir de croire renaître. Nous nous revîmes dans un café anonyme près de la Sorbonne. Sous un ciel plombé qui menaçait d'éclater. Il était pâle. Les traits tirés. Ses yeux rougis par l'insomnie. Pardonne-moi, implora-t-il. Prenant mes mains dans les siennes. J'ai peur. Maxence. Peur de t'aimer si fort que ça me détruirait. Je le regardais. Voyant l'homme derrière le dentiste, vulnérable. Humain. Brisé par ses propres démons. Lentement. Je hochai la tête. Montre-moi que c'est vrai. Montre-moi que tu me choisis. Ce soir-là. Nous rentrâmes chez lui. Et l'amour fut une guérison âpre. Un corps à accent grave, corps où les larmes se mêlaient aux sueurs. Il me posséda avec une ferveur désespérée. Murmurant des « je t'aime » contre ma peau. Et je le crus. De tout mon être meurtri. Mais au fond de moi. Une graine de doute persistait. Attendant la tempête pour germer. Le conflit couvait. Invisible mais inexorable. Aurélien. Sous la pression de Léo qui refusait de lâcher prise. Sombrait dans une spirale de culpabilité. Des appels nocturnes qu'il cachait. Des absences prolongées au cabinet. Des regards fuyants quand je posais des questions. Je sentais la trahison comme une infection qui suppure. Et un jour, fou de jalousie, je le confrontai dans son appartement. Les poings serrés. Dis-moi la vérité. Aurélien. Es-tu avec lui? Il explosa. Les veines saillantes au cou. Léo est un poison. Il me menace. Maxence, il sait pour nous. Il pourrait tout ruiner.
Mon cabinet. Ma réputation. Ces mots étaient un coup de poignard, révélant non pas une infidélité charnelle, mais une lâcheté qui me blessa plus profondément. Et moi? Suis-je juste un secret à protéger, hurlai-je, les larmes coulant enfin. Il s'effondra à genoux, m'implorant. Mais le mal était fait. La confiance, cette fragile dent de sagesse, était arrachée à vif. Nous nous séparâmes cette nuit-là, dans un silence assourdissant. Nos corps encore chauds de l'amour qui nous liait, mais nos âmes déjà distantes. Paris, indifférente, continuait son ballet de lumière et de pluie, tandis que je marchais seul dans les rues, le collier d'argent brûlant contre ma poitrine comme un fer rouge. L'hiver s'abattit sur la ville comme un linceul, enveloppant les boulevards haussmanniens d'un froid mordant qui s'infiltrait jusqu'aux os. Je m'enfonçais dans une routine anesthésiante, des matinées à griffonner des logos pour des marques que je méprisais. Des après-midi à errer dans les librairies du quartier latin, cherchant dans les romans de Proust ou de Gide un écho à ma douleur. Aurélien hantait mes rêves. Un fantôme aux mains soignantes qui pansait des plaies invisibles. Et au réveil, la réalité me frappait comme une gifle, il m'avait trahi. Non par le corps, mais par le silence, par cette peur qui l'empêchait de nous offrir au monde. Julien, avec sa compassion bourrue, m'entraîna dans des soirées au Marais. Ces antres de cuir et de néon où les corps se frôlaient sans promesse. Oublie-le, Max. Il y a des centaines d'hommes qui te regarderaient comme un dieu. Mais aucun ne m'attirait, leur sourire était des masques. Leurs caresses des distractions éphémères. Un soir, dans un bar enfumé nommé Le Temps Perdu, je croisai un danseur aux yeux de braise qui m'invita à valser sur la piste bondée. Ses mains sur mes hanches étaient fermes, expertes. Mais quand il m'embrassa, je ne sentis que le vide, l'absence d'Aurélien. Ce bleu océan qui m'avait noyé d'amour. Entre-temps, des rumeurs me parvenaient par Julien, Aurélien avait fermé son cabinet une semaine, prétextant une grippe. Mais on chuchotait qu'il s'était battu avec Léo dans un café du VE. Une altercation qui avait fait les gros titres d'un journal local anonyme. Il est en train de craquer. Ton dentiste, me dit Julien au téléphone. Sa voix teintée d'inquiétude. Appelle-le. Max. Pour lui. Pas pour toi. Je raccrochai, le cœur serré, me maudissant de cette faiblesse qui me liait encore à lui. Finalement, la nuit de Noël approchant, je cédai. Paris était paré de guirlandes scintillantes. Les vitrines des galeries Lafayette débordant de féeries factices. Mais pour moi, la solitude était un manteau de plomb. Je me plantai devant son immeuble. Les flocons dansant autour de moi comme des confettis moqueurs. Et composaient le code. Il ouvrit la porte en peignoir. Les traits creusés par l'insomnie. Une barbe de 3 jours ombrageant son visage. Maxence souffla-t-il. Et avant qu'il ne puisse ajouter un mot, je l'embrassai. Un baiser désespéré qui goûtait les larmes et le whisky. Nous tombâmes sur le lit. Un enchevêtrement de membres et de regrets. Nos corps se reconnaissant comme des amants perdus. Il me déshabilla avec une urgence fébrile. Ses lèvres traçant des excuses sur chaque centimètre de ma peau. Et quand il me pénétra, ce fut avec une tendresse qui brisa les dernières digues. Pardonne-moi, gémissait-il entre deux halètements. Je t'aime tant que ça me terrifie. Je le serrai contre moi. Nos sueurs se mêlant. Et dans l'extase, je murmurai, alors bats-toi pour nous. Ou laisse-moi partir pour de bon. Cette nuit marqua un tournant. Au matin, enveloppé dans les draps froissés, il me confia tout, Léo n'était pas un simple ex, mais un manipulateur qui l'avait piégé des années durant, alternant tendresse et violence psychologique. Il m'a fait douter de moi. Maxence. De mon désir pour les hommes. De ma valeur. Quand tu es arrivé,
Tu as rallumé une flamme qu'il avait presque éteinte. Ces mots, nus et crus, me touchèrent au vif. Et je compris que notre amour n'était pas une idylle légère, mais une guérison mutuelle. Un pont fragile sur un abîme de peur. Nous décidâmes de nous battre. Aurélien porta plainte contre Léo pour harcèlement. Un acte courageux qui fit trembler son univers bien ordonné. Les semaines suivantes furent un tourbillon de rendez-vous chez un avocat. De nuit où il se blottissait contre moi, tremblant comme un enfant. Et de matin où je lui préparais du café fort pour chasser les ombres. Notre relation s'approfondit. Passant du charnel au spirituel, des promenades au Père-Lachaise. Où nous évoquions Oscar Wilde et ses amours maudits. Des dîners où il cuisinait des bouillabaisse provençales. Ses rires résonnant comme une musique oubliée. Pourtant, le doute persistait. Un poison lent. Un après-midi. Alors que je travaillais sur un projet urgent. Un colis anonyme arriva à mon bureau, des photos floues d'Aurélien et Léo. Enlacés dans un bar. Daté d'une semaine avant notre rupture. Mon sang se glaça, était-ce une vengeance de Léo? Ou une preuve irréfutable de trahison? Je confrontais Aurélien ce soir-là. Les clichés tremblants dans ma main. Explique-moi ça. Où c'est fini? Son visage blêmit. Et il s'effondra sur une chaise. La tête entre les mains. C'était une mise en scène. Maxence. Léo m'a forcé. Menacé de tout révéler à mes patients. À ma famille. J'ai cédé pour te protéger ou pour nous protéger. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis les larmes couler sur ses joues. Des perles salées qui humanisèrent l'homme que j'aimais. Je le pris dans mes bras. Sentant son corps s'affaisser contre le mien. Et nous pleurâmes ensemble. Un deuil pour l'innocence perdue. Cette révélation nous unit plus que jamais. Nous décidâmes de rendre notre amour public, un dîner avec Julien. Qui leva son verre avec un « à vous ». Les inconscients. Puis une escapade à Avignon. Dans la maison familiale d'Aurélien. Où sa mère. Une femme aux yeux perçants et au sourire chaleureux. Nous accueillit sans un mot de travers. L'amour est comme le vin. Mes garçons, il mûrit avec le temps. Et tant pis pour les vignes pourries, dit-elle en nous servant un château neuf du pape. Et je sentis les chaînes se briser. Mais le chaos guettait. Tapis dans l'ombre. Léo, furieux de sa défaite juridique, lança une campagne de diffamation en ligne, des posts anonymes sur des forums gays parisiens. Accusant Aurélien de maltraitance. De manipulation. Le cabinet se vida. Les patients affluant moins. Et les nuits devinrent des veilles anxieuses où Aurélien fixait le plafond. Murmurant, et si je t'ai entraîné dans l'enfer? Je le rassurais. Mes mains sur son cœur battant. Mais la peur rongeait notre idylle comme une carie non soignée. Un soir de printemps. Alors que les cerisiers du Luxembourg fleurissaient en un nuage rose. Léo apparut à la porte de l'appartement. Grand. Blond. Les traits déformés par la rage. Il brandissait un couteau de cuisine. Un éclat de folie dans les yeux. Tu m'as volé ma vie. Aurélien, hurla-t-il. Et le monde bascula dans le chaos. Le temps s'étira en une éternité fragmentée, le cliquetis de la serrure forcée. Le hurlement d'Aurélien qui me poussait derrière lui. Le reflet sinistre de la lame sous la lumière du lustre. Léo avança. Le visage tordu par une haine viscérale. Ses lèvres écumant des insanités où tu crois que tu peux m'effacer comme une vieille ordonnance? Aurélien. Les bras tendus en bouclier. Tenta de le raisonner. Sa voix un fil tendu entre calme et panique, Léo? Arrête. C'est fini. Laisse-nous en paix. Mais les mots ricochaient comme des balles perdues. Et le couteau fendit l'air. Entaillant l'épaule d'Aurélien dans un trait rouge vif. Je hurlai. Un cri primal qui déchira la nuit. Et attrapai la première chose à porter ou une lampe en porcelaine sur la console pour l'abattre sur le poignet de Léo. Le choc résonna.
La lame tomba avec un tintement métallique. Et dans la confusion, Aurélien se rua sur lui, le plaquant au sol dans une lutte fratricide. Des poings volèrent. Du sang macula le tapis perçant. Et je composai frénétiquement le numéro d'urgence. Les doigts poisseux de sueur et de terreur. Au secours! Il y a un agresseur. 14 rue des Francs-Bourgeois. Les sirènes hurlèrent au loin. Un cœur salvateur. Et quand les policiers défoncèrent la porte, Léo était maîtrisé. Menotté. Son regard vitreux fixé sur Aurélien comme un damné sur son bourreau. On l'embarqua, marmonnant des malédictions. Et l'appartement retomba dans un silence oppressant, rompu seulement par les sanglots d'Aurélien assis par terre, la main pressée sur sa blessure saignante. Je m'agenouillai à ses côtés, déchirant ma chemise pour panser la plaie, mes larmes gouttant sur sa peau. C'est fini, mon amour. Il est parti. Les ambulanciers arrivèrent, emmenant Aurélien à l'hôpital Saint-Louis, où les néons crus et les bips des moniteurs transformèrent la nuit en cauchemar clinique. Je veillais à son chevet, tenant sa main valide, écoutant les murmures des infirmières qui parlaient de lacération superficielle. Rien de grave. Mais pour nous, c'était tout sauf superficiel, une cicatrice qui marquerait non seulement sa chair, mais notre âme. Au petit matin, alors que le soleil perçait les rideaux, il ouvrit les yeux. Son regard bleu voilé de douleur. Maxence. Tu m'as sauvé. Nous nous sommes sauvés mutuellement, répondis-je, l'embrassant sur le front, sentant le sel de nos peurs communes. Les jours suivants furent un brouillard de bandages et de dépositions. Léo, diagnostiqué paranoïaque, fut interné en hôpital psychiatrique. Son harcèlement qualifié de crime obsessionnel. La presse locale s'empara de l'affaire, le dentiste du Marais attaqué par un ex-amant. Et pour la première fois, notre histoire fut étalée au grand jour. Non comme un scandale, mais comme un témoignage de résilience. Aurélien, soutenu par ses collègues et sa famille, rouvrit son cabinet avec une détermination nouvelle. Je ne me cacherai plus, déclara-t-il lors d'une interview discrète pour un magazine queer, sa main serrant la mienne hors champ. L'amour, quel qu'il soit, mérite d'être défendu. Comme une dent qu'on protège contre la pourriture. Ces mots firent écho en moi, guérissant les fissures de mon propre cœur. Et bientôt, nous reprîmes le fil de notre vie, tissé de routines apaisantes, des matins où il me brossait les dents avec une tendresse rituelle. Des soirées à regarder des films de Jacques Rivette, enlacés sur le canapé usé. Pourtant, la guérison n'était pas linéaire. Aurélien faisait des cauchemars, se réveillant en sursaut. Le cri de Léo hantant ses nuits. Et je le berçais comme un enfant, murmurant des promesses dans l'obscurité. Je suis là. Toujours. De mon côté. La jalousie persistait en éclats sporadiques, un regard trop long sur un patient séduisant. Un appel manqué. Mais nous apprîmes à en parler. À disséquer nos peurs comme un diagnostic précis. La thérapie de couple, imposée par un psychologue bienveillant, devint notre ancrage, des séances où nous pleurions, rions, et redécouvrions la profondeur de notre lien. L'été revint. Torride et libérateur. Avec ses terrasses bondées et ses parfums de jasmin dans les jardins du Palais Royal. Nous partîmes en Provence. Dans la maison familiale d'Aurélien, où les vignes s'étendaient comme des vagues dorées sous le Mistral. Là, au milieu des champs de lavande, il me demanda en mariage, non pas avec un anneau tapa accent grave-l'œil, mais avec une bague en or ciselé, forgée par un artisan local, gravée d'une dent stylisée entrelacée à un cœur. Épouse-moi, Maxence. Pas pour défier le monde, mais pour le célébrer avec toi. Je dis oui, les larmes aux yeux. Et cette nuit-là, sous un ciel étoilé,
Nous fîmes l'amour sur une couverture étendue dans l'herbe. Nos corps fusionnant avec la terre généreuse. Ces caresses étaient un hymne à la vie. Lente et profonde. Et quand l'orgasme nous emporta, ce fut comme une renaissance. Un serment scellé dans la sueur et les étoiles. De retour à Paris. Nous planifiâmes une cérémonie intime, un mariage civil au printemps suivant. Entourés d'amis fidèles et de la famille d'Aurélien, qui nous adoptait comme les siens. Julien fut notre témoin. Avec son humour salvateur, si vous vous disputez pour la salle de bain. Rappelez-vous que l'amour, c'est comme une prothèse, ça tient si on y met du cœur. Les préparatifs nous unirent dans une joie simple, choisir des costumes sur mesure chez un tailleur du faubourg Saint-Honoré. Rédiger des vœux manuscrits qui nous faisaient rougir. Mais le destin, ce peintre capricieux, ajouta une touche finale d'humanité. Quelques semaines avant le mariage, Aurélien découvrit une tumeur bénigne à la mâchoire, un kyste inoffensif, mais qui nécessitait une opération délicate. Ironie du sort pour un dentiste, son propre corps le trahissait. Allongé sur le billard, entouré de masques anonymes, il me serra la main une dernière fois. Si je ne reviens pas entier, promets-moi de m'aimer quand même. Je ris à travers mes larmes, idiot. Tu es déjà entier pour moi. L'opération fut un succès. Et quand il rouvrit les yeux, sa première parole fut pour moi, maintenant. C'est toi le dentiste. Soigne-moi le cœur. Nous rîmes. Un rire libérateur. Et dans la chambre d'hôpital baignée de soleil, je sus que notre amour avait survécu aux tempêtes trahison. Violence, maladie pour émerger plus fort, plus vrai. Le jour du mariage arriva sous un ciel azur. Dans une petite mairie du Marais ornée de roses blanches. Vêtu d'un costume gris perle, Aurélien m'attendait. Son sourire creusant cette fossette adorée. Et quand nous échangeâmes les anneaux, le monde sembla retenir son souffle. Dans la joie et la douleur, dans la santé et la maladie, récita l'officier. Et nos regards se croisèrent, chargés de promesses tenues. Dehors, Paris nous acclama d'une brise tiède. Et nous dansâmes notre première valse sous les platanes, indifférents aux murmures, unis dans une bulle d'éternité. Pourtant, au cœur de cette félicité, une ombre humaniste persistait, l'amour n'était pas une victoire absolue, mais une danse continue avec l'imperfection. Aurélien, avec sa cicatrice discrète à l'épaule. Et moi, avec mes doutes cicatrisés. Apprîmes que la vraie romance résidait dans le pardon, dans la vulnérabilité partagée, et dans les nuits où nous nous enlacions. Son souffle régulier contre mon dos. Je remerciais le destin pour ce fauteuil dentaire qui avait tout changé. Les mois post-mariage filèrent comme un vin primeur, pétillant d'une douceur nouvelle. Aurélien et moi installâmes notre vie commune dans son appartement haussmannien, transformant le bureau en atelier pour mes dessins et agrandissant le cabinet pour accueillir des patients queer. Un espace sur où l'on soignait les corps sans juger les âmes. Paris. Cette grande séductrice nous enveloppait de sa magie quotidienne, des croissants tièdes au lever du soleil sur le zinc d'un café. Des balades vespérales le long de la Seine où nos doigts s'entremêlaient sous les arches illuminées. L'amour, jadis une flamme vacillante, était devenu un feu stable. Nourri par des gestes infimes, un baiser volé avant une consultation. Une note glissée dans le sac à lunch, ton sourire guérit mieux que n'importe quel anesthésiant. Julien. Désormais notre complice attitré. Nous taquinait sans merci lors de dîners arrosés de Beaujolais, vous deux. C'est comme un film de Truffaut, romantique jusqu'à l'absurde. Et il avait raison, notre histoire portait en elle cette saveur française. Un mélange de passion intempestielle et de mélancolie douce, où le désir se teinte toujours d'un soupçon de perte. Aurélien, avec sa cicatrice qui blanchissait doucement, portait les stigmates de notre épreuve comme un badge d'honneur. Et moi, je dessinais des portraits de lui, au son profil altier contre la lumière du matin. Ses mains aux veines saillantes posées sur un stéthoscope.
Des esquisses qui capturaient l'essence de notre lien, fragile, mais indestructible. Un automne. 2 ans après notre union. Nous décidâmes d'adopter un chien, un bâtard au pelage tricolore trouvé errant près de la Bastille, que nous nommâmes Sartre pour son regard existentialiste. Il nous rappellera que la liberté se gagne à 4 pattes, plaisanta Aurélien en le caressant. Et Sartre devint le ciment de nos routines. Un gardien fidèle qui nous tirait du lit pour des promenades au bois de Boulogne, où nous parlions de tout et de rien, des avancées en dentisterie régénérative, de mes expositions naissantes dans des galeries du Marais, de ce désir diffus d'élargir notre famille. Car oui, l'idée d'enfant germa. Timide d'abord, puis insistante. En France, où les droits des couples homo s'affirmaient comme des racines profondes, nous explorâmes l'adoption, naviguant les méandres bureaucratiques avec une patience amoureuse. Imagine, murmurait Aurélien un soir, nos corps enlacés sous la couette. Un petit qui rirait dans ce fauteuil, qui nous appellerait papa en bégayant. Ses doigts traçaient des cercles sur mon ventre, évoquant un futur fantasmé. Et je l'embrassais, sentant monter cette vague de tendresse qui nous unissait au-delà du charnel. Le processus fut ardu, entretien avec des psychologues bienveillants mais intrusifs. Visite domiciliaire où l'on scrutait nos armoires comme des âmes en peine. Et ces nuits où le doute nous assaillait, sommes-nous prêts? Serons-nous assez? Mais chaque obstacle renforçait notre résolution. Et quand l'appel vint enfin, un garçon de 5 ans, orphelin d'un accident tragique, aux boucles brunes et aux yeux curieux, ce fut comme une renaissance. Nous l'appelâmes Théo. Un nom qui sonnait comme un thé au matin, réconfortant et quotidien. Les premiers mois furent un chaos joyeux, ces questions incessantes, pourquoi papa Aurélien a une cicatrice magique? Ces crises de larmes nocturnes que nous apaisions à tour de rôle. Nos corps épuisés mais nos cœurs gonflés. Aurélien, le soigneur né, excellait dans ce rôle paternel, il lui racontait des histoires de dents enchantées qui poussaient des ailes, tandis que je dessinais des monstres rigolos pour chasser ses peurs. Et dans l'intimité retrouvée, nos amours prirent une dimension nouvelle, des étreintes volées dans la cuisine pendant que Théo dormait. Un désir mature, ancré dans la stabilité. Pourtant, l'humanité de notre conte ne saurait être parfaite. Théo apporta ses fantômes, des silences quand on évoquait sa mère disparue, des colères soudaines qui nous renvoyaient à nos propres blessures. Un soir, lors d'une dispute anodine où Aurélien et moi nous querellant pour une bêtise, un rendez-vous manqué. Le petit hurla, vous allez me laisser comme eux, et le silence qui suivit fut un abîme. Nous nous réconciliâmes ce soir-là. Théo blottit entre nous. Nos excuses murmurées comme des prières. Et Aurélien me prit dans ses bras plus tard. Son corps un refuge, nous ne sommes pas parfaits, Maxence. Mais nous sommes vrais. C'est ça. L'amour, réparé ensemble. Encore et encore. Le temps filant, nous célébrâmes nos anniversaires avec une simplicité gourmande, un pique-nique au champ de Mars sous la tour Eiffel, où Théo courait après des pigeons. Et nous, enlacés, contemplions les lumières qui s'allumaient comme des promesses. Aurélien, grisonnant aux tempes, restait l'homme qui m'avait conquis dans ce fauteuil au passionné. Vulnérable, infiniment aimant. Et moi, plus confiant dans ma peau, je lui rendais chaque caresse, chaque regard, avec la ferveur d'un survivant. Un soir d'été, des années plus tard, alors que Théo, adolescente espiègle, campait avec des amis, nous nous retrouvâmes seuls dans le salon, un vin rosé à la main. Rappelle-toi ce fauteuil, murmura-t-il, ses lèvres contre mon oreille. Et je ris, l'attirant vers la chambre. Notre amour fut lent, délibéré. Un dialogue de chair qui racontait notre odyssée, les trahisons surmontées, les cicatrices partagées, la famille forgée dans le feu. Quand l'extase nous emporta, ce fut dans un cri étouffé. Un « je t'aime éternel ».
Ainsi s'achève notre récit non par une fin triomphante, mais par une humanité tranquille. Où l'amour gai, dans cette France aux cœurs ouverts, n'est pas un scandale, mais une évidence. Aurélien et moi, dentiste et patient d'un jour, devenu époux et père, savons que la vie est une extraction délicate, on enlève la douleur pour révéler la perle dessous. Et dans nos rires mêlés, dans les regards complices, nous célébrons cette vérité, l'amour guérit. Toujours. Si l'on ose l'ouvrir grand.